Hagarasuri Dhammatorot jeye ami de, sade ye manuchun etto innocent. Bejara dagi hi ong, Buddho Vihar no tele hi obo tara? Bhante soromon dele tara juronot je age, tara juronot je age, je sroddha goron, pujo basona goron so tumi. Amare hi don hobor pane tara dan gurinei ekka ringi so ye. Ei morij don de Bhogobane, ye morij don, amare suguno morij, sol don de oye ek bosta, te aro ye morij don. Igun haron ama idu olode andar siyong dibor siyong bekkani rana pore, siyong dena system nei, jaro bidire hitturottun siyong di no paron di dayoge. Ye te ibot olode ye huju don, sogori gulo ekko anyon de Bhogoban, hon dumot dettun anyon hijeni sai, to sroddhai anyon. Tara dumot di toye jinissu, ye huju muro, ye humuro, aro edokke gurinei aro hi juro alu don, hi hi don edokke. Tara juronot jen age ai de. Senotte mui bar bar hongor Changmagunore, Changma bhante ba hi dayok, especially Buddho jador moddhe bekkune do dhormo prochar gorana dorkar. Especially Changma bhante aro dayok amattun ekka comfort zone-ottun udo poribo, eja poribo, bare nigile poribo. Bejar no peyo bhanteguno, dayokkune bejar no peyo. Ami ham hom guri. Lecture matte do onege mari ami, dayok dayika oleyo, Buddho jati ba bhante oleyo onege. Hintu amattun je comfort zone-ottun eja poribo. Ei hodagan bile bana Mizoramotte hongor mui siyan noi. Somogro Changma jaditte, hi Arunachal ho, hi Assam ho, hi Tripura ho, in fact Bangladesh-o. Bangladeshot sigon sigon moro sak hi hi agon de, onek Buddhist agon tara moddheyo. Te onege do Christian, onege hi goron, se moddheyo hudukko Buddhist-o agon. Even Chakma-uno. Siduyo bocchono onek manuj Musolman oi jadon doi, onek manuj Christian odon, onek manuj onyo onyo dhormot jadon doi. Senotte jokkene Chakma hoda hongor mui bhante ba dayok bekkunotte, bana bana Mizoramotte noi, Arunachal, Tripura, Bangladesh jidu agi amatte bej dhormogan prochar guribatte amar time de poribo, comfort zone-ottun amar eja poribo. Ecche amar Bangladeshe, Bharode, Burmai, Changmaunore dega degi ole ekkore jadi jadi hojpana hitte eje hobor pone. Bhogoban Buddhor sikkegan ami ejo porjonto dhori agi henettei jadi ami egottor oi pari hojpanagan bare. Tarayo honde Barmichchuni, "O, ado hi Changmagun amar, mui do Barma idu 6.5 bojor oyongoi." Barma Changmaune tarayo pocchonno honde, "O ma, ado Changmaunor huji mane, tara do onek sot bojor pore, hajar bojor pore amare lak peyon do Barma Changmauni." Te tarayo honde olode, "O, hene hene tarayo Buddho jati." Ekkore gom lagegoi, mane Buddho jati henette jadi mane approach ode, hoda batta hode, aro bej jadi gom oi ai. Senotte olode amattun comfort zone-ottun eja poribo. Jigunottun ekka moida de, jigunottun ekka dayok dayika bej agon, dan dokkine bej eje, tenga poije bej eje, ei bhanteunottun age eja poribo. Bana bana mo hiyongano dolok, mo hiyongano dolok, edokke guri tele hintu no obo bana edokke gurinei. O, hoto adame adame hiyong nei, Buddho Vihar nei jaga. Hoto onyo onyo sigon jatiyo pocchonno dejo siduyo mui degong. Senotte dejo sidu bile bekkani thik soler senne noi, siduyo onege mane oi jadon doi. Comfort zone-ottun suge suge bej ekka guri thana ejeni ekka porishrom gorana mane ekka iye goranagan dayok dayika unottun nigile poribo, bhante unottun nigile poribo comfort zone-ottun. Buddho sason gomotte. Buddho sasonor ham gorana bana bana bhante dayir dayitto no. Dayogoro raja, maharaja Buddho amolot janye elak, thik sedokke ekko political leader, majon manuj, businessman, ekka dhoromoro, lega pora pacche, gene buddhi bappi de. Hudukko manuj do ekka ekka iye ole goi do onole, dhormo hormo no sinon, se ek babotte on se do onole. Mui degonge Bandorbano sidu Bir Bahadur dagi emba emba mane leader manuj. Bhante Soromon idu gele pijedi theng ajjur gocche, bodro bujibekkoi de, dhormo dejona sunibekkoi de. Tara culture ani, tara iyegani umore puri no pelan. Hintu ama Changmaunore seba hode si onek manuj ekka dangor ole hiyongot hi bebohar gora pore, Buddho pujot hi gora pore, hi dokke gora pore, dhormo hoda sunode hi dokke ekkan poribej oneke puriyo pelan doi, bekkunon hoda no hongor mui. Oneke dega jai de ai bor bor oma oma leader ekka dangor oyegoi, minister oyegoi ole hobor no pan, doro doro. Soron dara ekko laribar tarattun mone no oi. Jehetu hiyongot ele mone no oi de ai, dangor manucche tara bo VIP de, edokke gurinei. Oma, mui do ba online-e degonge ai, practically do lagot no pang Bir Bahadurore. Edokke gurinei. Prai beboharot tebarot Bhante Soromonun doi degonge, hi dol. Arunachalor moddhe eto boro boro Theravada iye Buddhist leader, iye mane iye political leader agonde, Chowna Mein, Tona Mein de. Bodro tara hiyongo culture ani, mondirot gele hi gorana, bhante loi hi gorana, sromon loi hi gorana. Onek somoyot ama leader un gele salo, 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 salo. Bondona ekko siru no janibak, bekkuno hoda no hongor. Dangor manuj ole oi sedokke onde odukko. Senne noi. In fact, visionary leader, ei dhoronor manuchor ekkan dangor daitto agede. Rajnitik jodi power, khomota ei dhoronor thele. Ette Buddho dhormo procharotte bhante sromon dayok bekkunor amar eja poribo. Ecche ek family areba onyo dhormot jebakkoi, helle ek family arebong, poccho ek family ami arebong. Bana bana ek family mone no hoccho, Changmattun posa bejtan. Ekko family jai oi nege moge gelegoi, tattun serbo paccho potan. Se serbo paccho po, serbo paccho family obakkoi, tarattun aro serbo paccho pot ebak. Second generation-ot sigun olakke, sigun 25 family obakkoi, 20 family obakkoi, edokke gurinei. Senotte bana ekko manuj bile Christian olode, sen do bile, obo ai, bana ek family oi gode hissu noi, sen noi. Senore aro 50 bojor pore hi obo goi, hudukko obakkoi, ei jinissen do sa poribo. Ham gora poribo, amattun comfort zone-ottun eja poribo. Bana bana lecture marile hissu noi, onek somoyot do sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu hole hi, bana bana sadhu, sadhu hole hi dubulo er ugure jaide ekkan. Na hi ekko soron dara lara jaide ekkan, pejao suro jaide. Sadhu, sadhu hona dorkar. Hintu jittur pare sadhu, sadhu hone tum noi. Nije hame hojjai edokke gurinei practically grassroot levelot ham gora pore. Dejo sidu, Arunachalo sidu, Tripura sidu, Mizoram sidu, Changma bhante sromonunor, dayok dayikaunor onek Buddho sasonor ham gorana dorkar oyede, dorkar oyede. Sikkito bana bhante unore dile no obo. Onek somoyot ekkan je hono ekkan jinis je mane lega porar mane sikker mane education-oro ekkan je matter gore. Bhante sromon ole bejerate ektal lega pora no sige ba songsaror edokke ekkan udinno peleyo. Plan, program, strategy banana sinitte hoito weak oi pare do, bekkun weak obak do no hongor mui. Hoito oyo pare do. Senotte se somoyot aro dayok dayikaun jehetu tumi sikkito sikkito dangor dangor montri, ei hoite duniyar MLA, duniyar aro leader than. BA pass, MA pass, PhD, jehetu tumi sikkito, lega pora bej jano udigi, onek somoyot hoito tomattun ekkan strategy, ekkan kusol do thei pare do. Seni bak gora poribo, seni hamot laga poribo, bana bhante dagire noi. Bhante dagi do onek somoyot side sada bhante Ponchosilun didi battiun ussoro uri uri ekkan adamot sogi agede, siyeno thankful o poribo hintu. Haron te sitturo jane bejara. Edokke gurinei. Senotte olode sigunoreyo bana blame no gurinei. Of course, onek bhante sromonottun amar comfort zone-ottun eja poribo. He, nigile poribo Buddho sasonor mongolotte. Dedication, dedicated onei oi gome guri sroddhaye ham gurile dugor haman, hostor haman gotteyo monanot santi feel obode. Hagarasuri adamot jere hi hi dan gocchon dekko. Ei te bejara dagi tara se no hobor pan, duk kam guriye, jum guriye manuj. Tara muris dan gocchon, ekkore tara iye, sogori hulo dan gocchon, humuro dan gocchon, hujumuro dan gocchon, juro alu dan gocchon, jehetu jum guri. Aji 90 bojocche adamot bhante sromon no lungona goi ami. Hono Buddhist society-tun jeyei, bhante bile no jan, dayogo hono jeyon. Dayok bile no jan, bhante agedi hoito sedokke guri no ja, ja no jai. Bana Hagarasuri noi, onek jaga age. Amattun hobor dora ja poribo, ja poribo, tarare hobor dora poribo. Vision lamba poribo, amattun hamo poribo. Comfort zone-ottun nigiliye ja poribo. Bangladesh, India, Arunachalot bidire jidukkani ba Tripura bidire, Assamo bidire, Mizoramo bidire, dejo bidire jidukkun ami Changma agi. Dayok dayika bekkunotte ei appeal-an.